Nothing valuable. Mar a thuirt mí rá a nuirí raon mí cùrsa policies planadh cànain, agus leis go bhfuil mí a chreitin go bhfuil an cùrsa sin ar laonteannach, ha mí a léimh amach peann déana messian a raon mí. San aiste bheith seo a freagairt an prompt. Mìnich na ceithir eileamaidean ann an planadh cànain, agus ionch mar a chaidh nach deach cuideam a chur gach freagairt an iomairtean leasachaidh na Gàidhlige ar a bheil eòlach. Mar sin, mar a thuairt an prompt, ha ceithir eileamaidean ann an planadh cànain, planadh toghal, planadh clachaí, planadh innis, agus planadh corpais. San aiste bheith seo, Mìnich mí gach eileamaid le go ar dá iomairtean leasachaidh na Gàidhlige, iomairtean ann na Mìlbheine ann an Australia, agus iomairtean ann an Cape Breton olaf an Nua Canada. Cínteach ar iomairtean ann an olaf a hain, ach chaidh eòlach orra. A mí eòlach éis an suíochaigh ann na Mìlbheine, a mí ar a bhí foricin sin fat ceithir bliana ha mí reis an Australia aníis, a ha mí aiste gopur cóir i cum an Gàidhlig Victoria, agus cuideach bheit mí fat mí saon an Cape Breton agus mar sin is daine bechan ginethe dul an sin cuideach. Cha bhór nach dánig a Gàidhlig go Mìlbheine nuair a thosaigh go bhéal ann, a tháinig slóigh go géal ann as dé na 1810. Get a bheith down an boch gona saon an Alpa, thosaigh iad rí inne bheith ormach a thugad leis an na Gàidhlige go lua. Tá rá down in Australia fad bliana nuair a sgrìobh achionnig an agus Gàidhlig a géirí sagart go bhfuil Gàidhlig. Chaidh cumann na féine a meisc imig cumann géalach eile a stéach i gceanns na Creiceann ann in 1810 sa 16. Bheit Gàidhlig rialtanach go spallarach caing agus chumaid farabaisin ann san ó bain airgid mar ghuais. Chaidh cumann Gàidhlig Victoria stéachaigh ann na 1940 agus thosaigh clasachán ann na Mìlbheine nuair sin. Chéicheal an luchtleabhar dúchasach ann na seachadans na hochadan agus cumann Gàidhlig Victoria a réit leis na clasachán. Chaidh slóigh go géalach olaf an Nua eitish 1730 agus 1810 agus chumaíocht Gàidhlig mar a chanan na tethe agus na heaglaise chun an fiche do bhliain. Chaidh coláiste na Gàidhlig Chaidh coláiste na Gàidhlig a stéachaigh ann na 1980 gus clasachán iachgraí, cultúr agus ceolann an Gael a thugasc. Tá planadh toghal ar a héad a Gàidhlig iomairtean. Tá dachaí agus teollach nas cuideamach na scoil, agus tá dáchuid clán agus inmhíh cuideamach. Ann na Mìlbheine, get a planadh toghal ar a bhí ann chun barach 100 bliana, chainneal le farsan go leor. Chainneal na clasachán a teagas gach inmhíh, agus a chud go smó raibh thar uisbrech lunne. Mus dá sa 80 clach na clasachán an cùrsa speaking a language, agus get a bheith a léimh agus a scríomh an sa chlas, cad a bhréan it a Gàidhlig an sa chlas neu tebh mui. Ann an olaf an Nua, san leasachaidh a duine ar san Gàidhlig stéachaigh mar chuspa sna scoilteann. Agus ann 2005 thosaigh imig cùrsa bógaí a bhí sa bhíochan rís a Gàidhlig a thugall mar chanan an tethe. Bhanuirí thosaigh cumann Gàidhlig Victoria rí lion bógaí agus clasachán teachgan ó lefbógaí a chumul. Bhí planadh clachaí a cruacha cuiream an brian, áiteachn comharsúil agus sábhailt fear an bheag an dáchuid bhailintich agus luch ionsachaí gan bógach ann sa chanan. Ann an Cape Breton, tá seo ceangailtear rís na clasachán bógaí,
agus láiricin agus tachaistesan an taid tascí na dráchaite an mabu choiste na Gàidhlig an bailin na bhana agus prógraman bun is spár agus na gascióga agus ádracin is prógraman eile. Ann mé buine bheit luchionsachí éascí re chuman brian a thugul le a hain. Cha bhí a Gàidhlig go brian gnádara na céalaíon míosa le cum an Gàidhlig Victoria scas nach cànain an parentan cuideas móa na bailreach. Ag ceann 2009 háisiigh a chuman imirt cabadich agus ceart. Tachairstas neoirimeil an taid séinte ar an bheag duine a fia a cráisigh a ggóil agus a brian na Gàidhlige. Tá rialtan solid ann, bhí 3 ticketin bheola ag acneach agus tá achgur i Gàidhlig a bhríon. Tugaí planadh inmhe an teasamh poblach a heice cànain. Mar a bhés duine coidear, mar a héad a chhlachaigh ann na méanaan, agus ann an rinn príomhaideach, agus ann an rialtas agus ann an obair na státe. Leis nach chéilní a coidear imeistin ann an ábhar a hain. Bhí ag darmh leis an dá choirneach na Gàidhlige planadh inmhe a chruaigh a bhí ag tágul a cànain ann an rialtas agus ann an obair na státe. Ach, tá ofis ofaige a Gàidhlig ann rialtas ann an Cape Breton a freastin ofis choirneach an cúlta agus dúchais, sin ofis imeistin na Gàidhlige. Agus bíad a chhlachaigh na méanaan sóisialta tromhíon na Gàidhlige. Bhí ceann gairid tá film an gairid ar an chládaigh ann Gàidhlig ann an Cape Breton. Tá prógraman réideo riamh ar a bhí ann Gàidhlig ann an Australia. Mus 2003 bheith prógraman ann ar an réideo na státe. A bhí ceann chur a blianachin chaneal prógram ar a bhí ann ach a Adelaide, agus an nuirí agus an bliana chaneal sin a chréalach ann Gàidhlig ach turas gach míos. Ann an 2017 dhéich cum an Gàidhlig Victoria rís a prógram Gàidhlig aisteachaigh ann mé buine a chadúir teach an station. Tá planadh inmhe na salada ag cum an Gàidhlig Victoria thubh seasamh agus sanasach ann sa choirneach alapalach ar fad. Ba chuir Gàidhlig Victoria a sin ag teach crunneach agus tachairstas, agus bí sanas an dá chánainach ag na crunneachíon agus ag féis brech an Melbourne. Cha bhí obair tuamh staigh chuman ann Gàidhlig mar a bhí ann an Cape Breton. Bhí planadh corpais isteach drama, réithreachas agus dóiscríbhí, agus a déanamh cínseach go bhfuil an cairn commartach a déalaigh bhí súil ná an dú. Tá solid a rá nach chéil uimhór ann an Cape Breton ann an Australia ar planadh corpais mar sin. Sa néirinne, bhí duine ann an Eileamaidean a nu na gach sin na Gaelic Orthographic Conventions, agus bhí duine ann an Australia a dul loasan. Ann an 2006 chaidh próiseach caint má bhathair a stéachaigh ann an Eileamaidean gus Gàidhlig leil a chruinneachaigh. Ach go hábhaisteach bhí luch labhairt an dá áit a tiúndaigh a Gallapa gus bréithreachas an lá an dú aon. Tá planadh togul ann an dá áite a chainas láidere ann an Eileamaidean gus Gàidhlig a heigeit mar cànain an dachaí. San dá áite chun planadh chhlachaí ceangailte rís na imirt togul. Tá planadh inmhe agus sanasach ann an dá áite, ach tá a Gàidhlig go chhlachaigh ann an obair rialtas ann an Eileamaidean. Tá planadh corpais a dhí ar Melbourne agus tá leachte ann an Eileamaidean. Mór an tanca san éisteach agus ha mé an dochas gorá sin inch na chaidh.